Okay guys, suasana sepi pagi ni. Semalam kau-kau minum semalam. Nah, ini dia, saya ikut saya punya ni sepupu saya pergi panggang. Ah tu dia dekat, dekat belakang tu panggang. Ni rumah rumah dia orang ni tapi belum belum dibuat lah. Ah, store. Ah ni tu temankan dia bakar ayam sini. Wah, tengok dia, pang, dia, dia panggang tu. Wah, untuk hari Christmas. Ah, ni saya punya sepupu. Dia panggang babi, ayam. Babi ni nak babi babi pasar yo. Oh, ni beli ku mau. Beli Oh. kampung dah ada tetap. Siapa siapa boleh habis kampung? Pak pekat ku. Oh, iya lu jual kita ke? Ah, dah sikit sebelum sih kita belum ngomong. Lu belum beli. Oh, ya. Gini menurut tu yang. Ya, inilah ke sungai tengah akan ke simpang. Oh, dalamnya ke? Masuk dalam. Sih di jalan batu ke masuk mau itu kita tahu. Kita tahu ah. Hmm. hmm. Ya, masuk ya. Oh, Jalan okey. ubah. Hmm, isu ubah ya. Oh iya iya. Nah, ke mana jalan dia kin? Sudah isi batu? Batu mah ya. Ya. Ya, ya. Tinggal panggang ni guys. Saya temankan dia, oh, cuaca panas ni guys. Panas cuaca guys. Memang panas ni. Panggang babi sama isa ikan. Malah. Ada eh, isi kau nulung orang dia namanya nulung orang bunuh babi, bunuh manuk, ngintu Nama manuk. udah boleh perlu dia ke dalam bilik ya. Nah, pada kedai bendar, nadai orang nulung di kami nadai. Semua palah palah maganya aku ngajadi ngelari kasih aku isan sekonian. Balai ipar aku. Wah, tidak apa dengan muno babi. Aku tu kena mau mau buat babi. Aku timbak babi ya. Nades napa yang ke mereka timbak, nades napa peluru bisa itu apa yang bisa peluru. Oh iya, nama nadai. Yang kai dah nak minta, dia jual nyocok kena kena nama sangkua, sangkuanya mi bingkua. Oh iya, apa? Oh iya, yang dia kenapa yang? Ya, ya. Kenapa pakai Udah nyak tarik nadai orang itu, semua palau magang. Kal mabuk? empat kama mai kami itu baik kau. Ya. Bunuh manua lapan ikau, babi sikau nak. Aku bisa hati ku ke engkau, tapi aku kena dapat No, nama aku mau di palau. Bisa bisa kau madah kisan yang palau ya. Awak awak kata ngalah cuma lagi. Lu terap. Ngau ngintu. Ku ya kan kena Nanti ya udah kau. terap kalau mit ulang ka mana aku jago. Hmm. Masih hidung ku nak cacak apa? Eh, Segi- macam-macam. Rumah bilik punya nah. Kena bertingkah apa? Mu mu ya ketinggi ya. Tinggi ya. Eh, nama macam. Tingkap dia. Ini ya, kita ada orang guys. Ah, tengah lepas ini guys. Ah, ini Mau aku bilik tu. ini sekolah guys. Sekolah Ping nih. Nah, ini sekolah sekolah rendah SK Ping. Kita di seberang saja ini. Ui, panas cuaca ni. Nya aku ada uliang usung dai menyek aku kita ini bos selalu bertemu. Nama, mana mau tu. Nah, besi, ya, besi kena makan ya. Ayo, pian tu kan. Nyata adanya. Hmm. Tapi aku nggak jadi ngelawang kasih ke Dawud mulai. Ya. Dawud menjadi Dawudnya menjadi pusuang nama dia. Hmm. Pusuang orang bunau. Ngalah pusuang dia. Ya. Nya, kata dia kan ngelalu kan. Yang Nya. ketik kunan. Nya, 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 nya. Sama sekolah aku tapi kelas kami nak sama sekolah. Hmm. Kalau kira serambau sama kita tu nah. Tuai mimin tu aku ya. Hmm. 33 ke ku yang madah kemarin. Kasih ke pihak sebut ya. Aku lebih lama saya gelang. Anya, saya ku ya. Lama saya gelang saya jo, sudah jo. Dini kukang lawang kia. Bunyi tu tua ni Okey. buah saya selalu selalu gulai ngenang Ya. kia dah. Baru mendak Dawud aku kemarin, baru jauh. Aku. Sekian nak Dawud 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 kurang nama nemu tapi nak kelam dak Aku. Nemu deh. Hmm, hmm. Gamalnya na sikit ada beberapa hari sekolah sebab sampai Ya. ke dia tahu. Aku lah kena kalah mendak lebur nyagi biak kami. Nak kalah mendak, pusuang, pusuang kira rapat dengan aku. Apa? Oh, anak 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 Pinang ni apa? Nak pinjam ada saya sunai. Anak ya Pinang ya. Au, Pusuang anak ya Pinang. au. Nai nai aku nemu. Anak pinjam punya. Oh, ya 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 Ada Pinang. Sundai. Tidak ya. Sundai jadi aku beli apa? Rian dia apa? Hmm. Sundai Dawud. Lagi ini kesebut ini tadi. Pusuang. Hmm. Hmm. Ya. Made magayam. Mana yang lainnya? Nya. Ya, nak sumbuang. Made sumbuang di lainnya. Ngin ong kau melge. Siapa? Ngin oh. Siapa NO ni? Apa suwana? Nemu main dia tu nyebut Iya itu. nyebutnya, banyak wing ngudi. Nula nak tahu. Baik. NO ke? Ngin oh. Pandai mereka ngagak nama ni. Kati kau nak gau bala ya. Bala sabuban kau magangnya lagi dia dah. Kati ya lawannya dampiah dah. Sama Satru mantau ni kati dia. Geruntang, geruntang ke. Geruntang enggau meh agi ti enggau. Bini jadi enggau indu biak sida. Kaman agi biak mai. Agi biak. Nya meh aku madah tadi. Aku rasa engka bedau 18 indu nya. Bedau agi biak mai. Ya. Tuai ari sida. Tuai ari sida Richie. Biak mai enggau. Geruntang lebih kurang umur kami sida geruntang. Asai ku biak, biak ari aku. Ba iya. Iya ga ngiga selalu ka begiang indu biak biak. Iya sigi udu meh nguntik indu biak biak selalu ka begulai bulai enggau indu iya. Ya. Oh kosan kosan aja meh. Hmm. Lipat lah tuan. Peluh kai pernah meh. Angat lah. Ngam aku lari lari. Aku berudah makai ubat dah. Nya dah. Berudah makai ubat aku. Berapa jam tu tu? Nan mo. Nunggu aku jam tu. Oh, aku makai ubat tadi pukul 8 lalu agi bedau. Dia jait pan 11 lalu lagi. Ulih lah. Penguat tu. Nya aku ngai bejalai. Din kamari ngai ngirup ngan diberi. Makin ngai ngirup ngan diberi. Nyu laun aku makai ubat. Pukul 2 pagi je makai ubat ni. Nya. Makai ubat kolesterol. Ukai tau tinggal ubat ni. Ya. Kami Ini nang lah, nemu bilik dia melintang ko tilam kedebal dalam bilik. Ni ni kain guys. Orang bawa. Ni kain ni. Dia bawa saya minum tapi itulah. Dia punya badan masih itulah. Baru selepas makan ubat tadi. Ah, ini ni biar. Ini biar camel guys. Sarawak kalau biar ni terkenal camel. Biar camel terkenal. Sekarang lah paling top orang beli. Mana-mana pergi mesti ada ada. 78 dia bayar. Ya? Boleh sekali ya. 78 ringgit. Oh, ti pasar Sleman baru 55 tu. Ya. Mar mai dia nah. Ma. Po jual mau panjai. Sigi. Mar tu kalau tu. Sigi dicas ya ma. Ma insap dia tau dia ma insap tau. Ti- 3.5 tau bayar. Enti 60 anak Cuba ribu. RM3. Kalau mar mai nya. Ma. Ni 20 biar untung dia. Oh. 55 kira. Sekeri ya. Ah, Sekeri ya. Jual 70 biar kata 62 ringgit sekeri ya. Kau kata berjaku ngai jadi. Ya, kita jual. Ya, meh. Dekat ini. Jadi kita mana? Tak beli aja. Dekat store ni baja guys, banyak baja sebab dia punya mentua tanam sawit guys. Ha, mentua tanam sawit. Nya siapa siapa kereta ini tadi? Mentua aku. Kereta tu ngena kereta tu. Au. Mentua deh. Au. Ni Sebuah nyin kakak jual lah aku subah. Kai entua hari hari ni sikit tu empu ah. Ni anak ini ah. Made entua aku kindo. Ini ke ngena baju jauh tadi. Au. Biak mentua dia dia entua dia. Biar nanam rumah kita lah. Biak ya aku tang ngenang pendiau lagi biak. Kita selalu ngau kita juga pegawai sebab. Ni ingat apa lama nak kelam dah. Tu baru Tu kereta baru ya. Tak. baru beli ya. Au. Anak- Ke empu beli. Ya anak nemu dewi beli tu ke kereta. Kemut kan ni kan. Oh kai kerja ba Serian dia ke? Ya. Abak nama apa mana? Bergedung. Nya, apa kati tu nak ingat aku ya. Lama lama nak bertemu amat. Nama nama dah. Dah, Oh. beli beli tu ke. Ya ampun. Nyet. Ya. Aku pun lama nak nari medak ni. Surprise nama tu special hari hari orang tuanya. Eh hari nama tuke. Ya pernah nemu dewi. Dia beli tu ke kereta. Mana mai tuke ni? Saga baru tu. Ada juan mai tu dengan juan tu ke rumah ni. Ya nak berapa nombor riba? Siapa? Ya berapa nombor riba mainnya. Ya, sige nemu nama terkena temu. Ubi nemu. Tapi laban ya tuk. Ya sama kerja dengan sejuan ya. Okey, juan mari juan. Oh. Mikai Mikai. Oh Mikai, oh, kerja sama Mikai ya. Ya. Jadi jadi ya menganjung tu punya. Mikai mai kereta tu pulai ke rumah ke dia dah. Ya ya lu Ya. keniat mendak tu datai. Niat. Nak nemu. Mikai udah beli kereta baru kena saya ko. Kau udah Udah. berapa tu kes? Tu dua ya cerita ya. Mana mai tu ke? Berapa bayar sebulan tu? Nak nemu. Mana mai tu ke ni? Bukan mukanya balas awin tua bini. Oh, special main dia ni. Okay guys, ah guys. Ni, Air layak kita kena Ya. ambil. Sampai sinilah video kita kali ini guys. Nanti saya akan update video yang seterusnya. Okay guys. Ini kereta Isan saya guys. Okay guys. Bukan gede tu nah. Baru ge tu, baru ge Baru ge. model. Baru ge. Okay, selamat pagi guys. Sampai ini video kita kali ini. Okay. Selamat pagi. Merry Christmas semua. Ini hari Merry Christmas pertama untuk 6 bulan. Okay, bye bye semua. Jangan lupa like dan subscribe channel YouTube saya ya. Okay, bye bye.